moja dusza szczęścia nie zaznała. I nie raduje mnie tron, nawet życie. Nic już nie może nas uspokoić pośród smutków świata. Nic. Nic. Sumienie może tylko jedno. Jeżeli Borys knuć nie zaprzestanie, trzeba podjudzić naród umiejętnie. Lecz z Godunowem trudno iść w zawody, gdy on i strachem, i dobrodziejstwami, i sławą umiał naród oczarować. Zagniewaliśmy Boga. Zgrzeszyliśmy. Na panowanie żeśmy carobójcę obrali sobie. A ile carewicz miał lat, kiedy zginął? Chyba ze 7. Byłby twoim rówieśnikiem. Panowałby. Co robisz, synu? Co to jest? Mapa moskiewskiej ziemi. Nasze carstwo. Aż po rubieże. Tutaj Moskwa. Tutaj Nowogród. Astrachań. Tu morze. W przyszłości, może już niedługo, wszystkie obszary, które właśnie tutaj wyrysowałeś zręcznie na papierze, wszystkie dostaną się pod twoją władzę. Kimkolwiek jest, wskrzeszonym carewiczem, czy jakimś duchem pod jego postacią, czy łotrem, czy bezwstydnym samozwańcem, to pewne, że tam Dymitr się pojawił. Jeśli włóczęga ów, którego tutaj nikt nie zna, Litwy granicę przekroczy, tłumy szaleńców do niego przyciągnie, imię Dymitra nagle z martwych wstało. Tego chłopca? Ujrzyj we mnie raz, Maryno, swego kochanka, któregoś wybrała. Wstydź się. Wiedz, że nie oddam ręki uroczyście, młodzieńcowi tak roznamiętnionemu. Oddam następcy tronu moskiewskiego. Niechże całą prawdę wyznam. Jestem biednym mnichem. Przybyłem do was pod Dymitra mianem. Otumaniłem bezmyślnych Polaków. Jutro ruszamy, towarzysze! Wymarsz z Krakowa! Na bój! Na bój! Niech żyje nam Dymitry! Niech nam żyje nasz wielki Kaś Moskiewski! Dosyć! Czas już poskromić szaleńca. Zasłynął jako Dymitr między ludy. Cerewiczowe imię niby Wornat. Kradziony oblec się podstępnie zdołał. Lecz dość obedrzeć. Ornat ten a wtedy sam się pohańbi na gościa przed światem. Zacznij, Moskwiczanie! Dymitr łaską zamierza was darzyć! Bojaru! Dworza! Urzędniku! Nienawidzi zawsze żywej władzy. Oni kochają tylko martwych carów.